A yi lihiri kaman ti ni yɛri maa, di pala kaman ŋun yuuni samban ni polo, di pala ti galindila mayor. Daadam kam ti Ka ku galindi o. Ka ku galindi o. Because a yi lihi ni yɛri yɛtɔɣa shɛli, di simsi kaman O gbihirimi piligu ni o tu ni o naanzu deegi. o gbihiri pam, di simsi ni o neegi. O mi neei A maa baŋ laa? because di guuba one year. Yes, di simsi ni o neegi o gom ni. Because a kana ti lihi ti ni yɛri yɛtɔɣa shɛli all the time, to zuɣu ti yi bohi o bee media yi chaŋ o sani ti bi o yɛn ni revenue ni assembly ni revenue ka ni liɣiri kani din yɛn tum tuma. And ni ku ʒiya ŋɔ naanzu ka yɛn m bi niŋ m bi m pari expert but n niŋla accounting. Ana saha la o kaman tin ku ʒe o naazu kaman n qualification ŋɔ bee ni deei baŋsim shɛli ŋɔ saha ni kaman hali n gba ku tooi ku zani Tamale daa ŋɔ ni n create revenue ti assembly. Naazu yɛtɔɣa ka n yɛra maa ka di ku nyɛla ka wuriwuri shɛli yɛn nyɛli. Ti ni yɛra state lands yɛ bi chɛli li kɔhibu, sorry for me to divert that, bee niŋ ka lala state lands maa beni lala ban ʒe ŋɔ maa zaasa yɛn deei li mi. Gomnanti n su tiŋgbani maa n zaŋ ba chaŋ ti ʒili maa ka deeri ba farigu ka assembly maa ka di yɛn chana. Ba zuɣu yɛn mali o maa ni ʒe maa zuɣu lima o ku niŋla o maŋ o ku gbarigila o maŋa. A baŋ la n ti tabili regional minister ti tabili kaman ti daa sanzanima afanima na sorry for nanim zaasa a gba because.